Nice. 100 ming deyishganda сразу one tap qo'ydim, jalol. Okey, stream to'xtatsangiz, stream to'xtatsangiz ko'rasiz. От души, jigarim, от души rahmat. Bunaqa donat